Gabos, Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Marhay na aldaw sa Indogabo sa muya pong mga paraantabay. Martes ngunyan, fetsa 8 kan bulan na Marso taon 2022. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan familia sin sosyudad kasabay ang pagpagiromdom sa paghampag niya to kaining kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta sa sakuyang kompadre pag-iribata digdi si dating pag-iribata pading Erning Borbe. Happy birthday kompadreng Ning Borbe kan Borbes Electronics dyan sa may Riles sa harani sa Gaisano. Maray na aga kompadreng Erning, and happy birthday tabi sa imo. Tingog Kanbanwa na po naglalaom na sana dinuro diretso po nindo so dakol na nag-aarantabay diniretso ang pagdadangog sa gabos na programa maghapon kang DCGB. Day po nagbibirik kan istasyon, day nag-off kan radyo. Sana po tabi ha magustuhan na nagugustuhan ipadagos manindong subaybayan ang programa man na Tingog Kanbanwa na sinan mga sarunod pang programa sagkod makitang 10:30 tabi. Katuwang ko dyan si Pading Jomar sa 3rd District, comparing Jimmy 2nd District, Albay, Legazpi, Daraga area, compadreng Al Katuwang si Ands, Buda si Luwens, sa Manibela, yaon dyan si Henry Deboy Mata. Sa technical control, si June Napolis, the man from Poland, kataning kang Ukraine. Junapolis in the house. Co-pilot ko tabi. Sa newsroom sa Padagos na sumada lokal sen pag-abangkan istorya nasyonal internasyonal. Walang lusot po yan, istoryang may mga relasyon o kaya igwaning efekto po sa satuyang pagbuhay-buhay lokal bilang nasyon asin bilang komunidad. The man with an eagle eye, pag-abot sa Bareta News Manager Mardela. Sa production center, si Angel Ansamuya Punganghel, Mustaza, Tricia, and si Richard Tarabang-tabang sa samuyang broadcastman online sa DZGB News Online. Yaon dyan si Richard, Buda si Tricia. Sagod sa YouTube. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning from the Philippines. Sugabos na nag-arantabay mantabi sa DCGB News Online, Buda sa YouTube. Welcome sa programa. Makishare man tabi kan sa muyang broadcast sa DCGB News Online sa Facebook. Pwede ka mo sa chat box dyan magpaabot nin paramdam informasyon na sinibapa o sa sakuyang number Globe 0926-0156-020, Smart 0961-759-0888. Sa Messenger, pwede man. Pio Fernandez, napod lang tabi nindo. Good morning, Legazpi! Rainaga kay Madam Pilar Akende. Yan, good morning tabi. Diyan sa Gold Street, Buda Good Luck Novelty. Sagkod sa Forbes Academy. Standby si Pading Jomar tabi Dion ha. Sige. Musta daw lamang dyan sa Albay District kung nigo kitang nag-arantabay man po tabi ha. Sige na tagari mapungaw kung wala barang nagparamdam ha. Manay Merly Caceres, Madam Merly Caceres, good morning tabi sa imo dyan sa Bitano.
Si Madam Folay dyan sa Bagong Bayan, Candaraga. Maray na agad tabi, Mrs. Folay. Maray na agad dyan kay Migong King Reginaldo sa imong bunker sa bunkeruhan. Good morning tabi sa imo Migong King ha. Sige ha, diretso kita kan sa tuyang programa and sa gabos na taga-Bagong Abre. Ligaspi ha, marhay na aldawman. Sana po igong nagantabay sa tuya dyan sa sentro. Kay Buddy dyan sa Orosite, maray na aga. Buda dyan sa Dinagaan. Good morning tabi sa Indo. And welcome sa programa. Sige tabi sandali lang ta. Apudan ta tabi. Nasa tuyang director muna kan ining Philippine Statistics Authority. Tibad lamang available na si Madam Cynthia ta. Igo po talaga ni nagaparaharapot man ka na itong so na i-broadcast ta sumanungod po baga sa PhilSys ID ha. Bad lamang available na. Yes, hello Director Cynthia, Madam. Good morning. Yes, si Pio po. Good morning po. Yeah, we're on air na tabi sa programang Tingog Kanbanuan sa DCGB. Thanks for taking our call tabi Director Cynthia. Yes po. Opo. Good morning. Good morning, Tio. Opo, ma'am, napaapod kami tabi ta dakul po so nagpapaabot nin concerns despite kay ito bagang executive order na ipinaluwas pirmado ni Presidente Duterte manungod sa kasuguan na undrahon itong sa mga iguana po nin PhilSys ID na ang ID niyan undrahon sa gabos na transaksyones public and private as well. Pero igwa po, ni nagpapaabot sa satuya na an iba tabi, iyan pinag-uondra, tada ining signature tabi, Director. How could we resolve the issue tabi? Dahil po talagang signature ang design kan sa tuyang IDs, no? So by design, talaga pong warang signature, base din yan. So parang kita dahil almost parang third to the last country na ngayon pa lang kita nagkaka-national ID. That is also patterned after national ID sa other countries. Na talaga wala pong signature dahil digital na po yan. So, kumbaga ang design niya talaga ay walang signature dahil we are using other authentication features na yaon nga naka-embed sa ID. So, dahil po talaga kita mag-expect na may signature pa po iyan. So, ang QR code, including itong ibang features kang ID like the pictures and yung PSN pong napakaliit, those are the security features na yaon po sa tuyang ID. Opo. Yan po talaga. Yeah. Yeah. We understand na maski ako kami digdi sa DCGB, we are for sa arog ka na sistema ta mas halangkaw nga ni ang level of security kaiyan kaysa duman sa signature na pwedeng mapeke. Ano po? Opo. Kaya lang the problem is so iba, I for one ako, makuha lang ako ni experiensya sa Sterling Bank kan pinagpresentar ko po ito, day po pinag-onra, we need gaya other ID na may signature. So, siguro kasi at this moment na ipaman kay parang authentication process talaga na may hilingin na by machine. So yun po siguro talaga ang kulang pa. Ano po dahil later on talaga may interoperability siya na kumbaga PSN pa lang maski na mo darang IT, you can already transact using that at hindi mo dala. So for identification purposes. So iba din po yung purpose ng ibang ID na possible na talagang hahagadon kan ibang agencies. But if it is for identification, parang ipoprove mo lang talaga na ikaw si Pio Fernandez, then kailangan ako po ninda yan dahil may provision po dito sa RA 11055 na kung i-daing mo siya i-honor for kung walang justified reason,
then pwede kang i-penalize of the amount of 500,000 pesos. Aba, di Yes po. igwa palan iyan ni nakakandigong penalidad kabangang milyon. Yes po, kalahating milyon ang pwedeng maging penalidad. Duman sa abo mag-ako and then walang justifiable reason. So, hilingon ta pa man ang reason kasi ang nakalagay naman doon talaga is subject to authentication. So, kung siguro sa panipresentar niyang dokumento, may doubt kasi diba, like ako ma-receive ako i-dokumento pero something is inconsistent like sa IT and then sa dokumentong iba, then possible I can require. Pero ito po talagang kung signature lang ang hinihingi, I think that is bako yan justifiable reason because nakatalaga po talaga yan sa batas na akuon kung iyon lang yan ang purpose na ma-identify ka. Plus, by design po talaga ang ano tayo is privacy by design. Kaya ito pong signature talagang wala po ang ID. Kasi kita mag-expect na magkaka-ID kita sa PhilSys na may signature po. Talagang wala po. Opo. So, very clear tabi, Madam, na primero, igwanin parang kulatilya na for justifiable reason, pwedeng dai ito na onrahon for the meantime so national Possible po ID. yun. So, depende sa transaction. Kasi like, for instance, warang signature and then wala man sindang way on how. Kasi yung PSA napakaliit nun. Hindi mo naman pwedeng ibigay yun. But the mere fact na PhilID siya, supposedly dapat may trust ang satuyang tao. Because, kaya nga nito, halo yun, di ba? Matagal yung proseso, matagal ang diiton sa nang napoproduce ka because nag-aadi siya sa prosesong talagang haloy dahil we want to ensure na ang maabot sa iyong ID ka talaga yan. So, very unique, no? Yung identity mo is unique. Kaya pwedeng basta-basta mapeke yan. Opo. Dapat, sana yun yung pag-iusap ka na they have to trust the ID dahil masusi kung proseso ang pigaagian. Makulang siya yung mere ID na mag-produce ka sa agay, ka na. Sa ipot na. No, Madam, dai pwede pala nagabito na rason sa pinagasabi duman sa justifiable grounds. Dai pwedeng gamito na rason, say for instance, ng sarong bangko o ano pa man na establishmento de negosyo or government institution, yung signature alone, dai pwede ito tabi na rason. Hindi po. Yes, and then yung central bank, yung Bangko Sentral, may executive din po yan. May memorandum din sindang pinaluwas to all banks na akuon ang PhilID. Iba pong pinaluwas ang Bangko Sentral. Kaya sana maaraman ni ngani para may karami man because ang Philippine National ID System, hindi lang po naman PSA ang nagapadalagan. Kumbaga kami lang ang lead dahil kami nagtatago kang database. Pero there is a council made of, composed of maraming agencies. So, ang saro niyan is Central Bank, Bangko Sentral ng Pilipinas. And DILG, Bangko Sentral, we have the Civil Service Commission. Lahat na po ito, may issuance po ng memorandum, executive order, para lang po sabihan or the instructional ining mga establishments, especially banks, na akuon ang national ID. Iyon, oho. So, dapat alam ninda. Kasi otherwise, we have to inform, Bangko Sentral, na may mga bangko talagang nag-aako. Para, hindi din na makakapag, kasi hindi naman kami yung authority, di ba? So, hindi rin na nasa umbrella din niya ng Bangko Sentral for them to siguro mag-disseminate pa. Because at least, kanina, di ba
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Buwelta na kita sa programa, nagkaigwa lang po ng nindit na technical adjustment. We're very sorry and we are on our emergency genset. Igwa lang ni na pinag-asikasong date ha. Oras, Pilipinas, sakto. 9:30 na po nin pagkaga, taod-taod, bibalikan ta. Ang pag-istorya niya to kay Director Cynthia Perdiz ka na Philippine Statistics Authority. It's 9:30, sakto. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Yeah. Chino Garcia. Servisyo Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan. Sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo. Sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Maba! Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Kauswagan ni Papadagos. Mabuot asin makatawo. Suporta sa kababaihan. Sarabay kita gabos kay Girosan. Kauswagan ni Papadagos. Mabuot asin makatawo. Nakita Geraldine Rosal. Santuyang lider na may pagmakulog. Siya si Sarabay kita gabos kay Girosan. Kauswagan ni Papadagos. Mabuot asin makatawo. Nakita Geraldine Rosal. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly.
Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel. With rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mix Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mix Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Tingog Gambanuan. Pio Fernandez. Thank you so much sa June. Wawara kita sa momentum, Mario Josep. But di ito na sanang paradangog ta. Iyo pa na nangyari. Gibalikan ta si Director Cynthia Perdiz. Ano tabi ta? Medyo taod-taod ta kanon ta ini tabi ha. Pag himay-himayon ta ha. Balikan ta si Director Cynthia Perdiz. Ano kan Philippine Statistics Authority, ano po, yan, tibaad lamang makomodar pa kita,
Hello, Director Hello, good Cynthia. morning. Yeah, opo. Pasensya na po, tabit. Nagkaigo lang kaming dit na technical adjustment. We're back, tabi on air, tabi, Director. Apa. Opo. Director, arog kayo ni tabi, medyo kumbagat paano igwa ka ng PhilSys ID pagkatapos igwa ka na ning pagtubod na makusog ng ebidensya kan pagkatao mo pagkatapos the mere fact na daing signature da ipig o honor paano yan tabi in the matter of enforcement tabi Director, paano ta ini ma-enforcer and paano ta makukurhir ang seemingly arrogant defect tabi? Kaipuhan na grabing dissemination, no, on our part and with the assistance of the media na sana nga ni ano yan kan mga establishment, lalo na yun ng mga private entities. Pero yun yung alam ko na may advisory, may memorandum ang central bank, ang iba-iba na po, DFA, we have the Philippine Postal Corporation, we have the DILG, DSP, SWD. So, gabos na ini, kumbaga nag-issue considering memorandum sa mga counterparts ninda para nga ni maaraman. So, it's more on the dissemination. Siguro kay po magpa-forum din sa mga bangko, sa mga private establishment para lang. Pero every time, para paapot na kami forum yan. Maraming, halos every week may radio, interviews na para explicar kita. So it's more on disseminating pa siguro dito sa mga involved agencies and establishments, lalo na sa pribadong sektor. Opo. Siguro ang satuyang dissemination. Sa Webes, matry ako madama, kubra naman ako ng 30 milyon. Wow! Sana all. I for one will try again, kung ano ang maaraman ni kung si Risa ini so that we can personalize, pwede ming turatan, pwede kaming magbisita, para kami mismo, yun yung kasi wala naman sa amin, yun naman pinapangalanan. So, parang on our part, we have tried inviting people sa mga fora para lang sa purpose, no, of disseminating all these things. Pero siguro dahil pa nasa sa room, so sana kung matawan kami ning si Risa ini para ma-personalize mi, mabisita mi, masuratan mi, para makatabang pa siguro, no, na ining mga establishments na ini, siguro kulang lang talaga sa indang understanding tuman sa features kang ID and then itong haning penal provision. Iyo, takabangang milyon pala ang penalidad ka na, no? Director, what should an ordinary citizen do? Halimbawa, ang talagang ID niya sana, iyon lang talagang PhilSys, dahil na siyang ID na may signature, tapos nagpasiring siya sa sarong bangko for instance, dahil pigo-honor taday ka ngayon ng ID may signature, anong gigibuhong ka dapat? Yun yung pinaka-purpose ng PhilSys kahit talagang ka-Uro ID, yun na nga ni Sir kita nag-establish ng PhilSys. So, probably pwede pong ma-inform kami, no? So, ang sakuyang telepono pwedeng makuha or informa rin kami sa email para lang maaktuhan. And then yun nga para at least very specific na si establishment ini para mapatawan pa si clarification. Kasi kawawa naman yung mga tao na nag-expect na dahil nag-register sinda, and that is the very purpose of the national ID para kung may makukuanganing benepisyo, makikipagtransaksyon, mas mapadali. Because sa government, we have the ease of doing business. And then, sa ano man na transaksyon, ang belief, ang expectation na makakatabang ini against corruption. Dahil nga andyan ka na. So, yung red tape, maiiwasan dahil madali ang transaksyon. So, in fact, sabi nga ni si Presidente, nag-issue na ang Executive Order 162 na nag-instruct, nag-direct sa lahat ng government offices na isabay ang PhilID duman sa mga requirements. Opo. Director, may sarong text message tabi digdi. Would you mind if I read tabi, Director, ipaabot mi sa imo tabi? Apa. Sige po. Sabi di,
I encountered same situation in a government bank. Kasubago, so ehemplo ko kasubago, private bank ngunyan, ini government bank ini. Government na. Oh, their response was no machine to validate the QR code of the PhilSys ID. Wara pasinda sistema to check the authenticity of the national identification card. Director, your reaction please. Yun yung sinasabi na na kaipuha kung for authentication purposes, there should be parang nasa simula pa lang tayo, kaya may possibility ganon. Pero kung ang ano lang is signature, then definitely they should know, no, na wala talagang signature yung card. But for authentication purposes, sabi nga doon, kahit sa executive order, nakalagay, may condition man siya. If that is for authentication purposes, then the receiving bank or the agency would require, no, pwedeng mag-require siya ng other documents that could validate, no? Kasi possible yun na may iba pa siyang dokumentong pig sa submit pero inconsistent with what is or he is alleging. Yun yung possibility. Kasi may condition naman doon na for authentication purposes. But if it's for identification purposes, then the national ID would serve, no? Yun yung purpose niya. Yan, opo. So kung ma-identify kan persona mismo na may sarili kan ID-an, day nakaipuhan na at magtaram, day paano nga ining signature ang ID mo? It's not, bako ito rason. Bako itong rason. Pero if kung it's for authentication purposes na may iba pa siyang information na pigbabalidate, then ano din po ito, parang yun yung as an authority din, ako ang ma-receive, kung may sihan, kung anong gusto kong may sihan out of your documents and itong ID na pinipresenta mo. yan, opo. Yun yung possibility po. Opo. Igwadig di madam sa ropang text, ako ngaya, ma-encash nin cheque sa sarong private bank. Di siyempre ngaya, mapirma ako duman sa cheque sa likod ngaya. Tapos, ang tig-presenter ko ngaya is the PhilSys ID. Tig sa yumahan ngaya itong PhilSys ID, sir, tada-ida ito ning signature. Ano po ang magsasabi kay Director Nindo? Kami po originally, di ba, kami digdi sa CRS outlet sa tigakwaraan ng mga birth certificate. That's the primary concern. Ang ID digding pinipresentar dapat may signature. Dahil nga you have to present, no, kung authorized ka lang man, kay puhan ning ma-authenticate, so nag-authorize sa imo, valid ID niya, signature niya, and then ID mo. But, dahil arami sa proseso, no, yung Phil ID, inonormi po yan, and may directive po kita, including sa DILG, may directive po ang DILG, na lahat ng kanilang constituents i-honor ang Phil ID. So there is no reason na dahil sa signature ay dahil mo aakuon dahil itong mismong features kasi nandun dalawang picture yan po na nasa kaniguan man na nagpipirma ka, may doubt pa siya tuman sa nagpipirma na ito. Siyempre yung features na nandun sa ID, makikita naman kung sino ka. I don't think it's a reasonable rason para i-deny po. So sana maaraman ni po kung si Risa yan para we can report also to the Bangko Sentral, no? And the Bangko Sentral can help us, no? Para siguro for dissemination purposes and clarificatory purposes, makatabang pa kita. Opo. Yan. Sana ma-report po sa mo itong specific na name kan bank, no? Establishment para ito po mas direct ang samuyang action. Yes, opo. Now, igaw padigding hapot, madam. So, ini man nungod na sa pag-release kan PhilSys so iba talagang haralo yun na po tabi, madam. On your end, sa indo pong jurisdiction, ano pong status kay ni? Opo. So, as of February 22, may nadagdag na mga 39,000. Ipon po talaga. So, ang napoproduce lang is about 10 to 11% out of the registered individuals tuman sa tuyang phase 1 and phase 2 na step 1 and step 2 registration. But then, dire-diretso po dapat ining pagtao kasi so far,
about mga 400,000. Ang digdi sa Region 5 mga 400,000 na ang nai-deliver dyan, naitao sa PhilPost. And according to the report naman kang PhilPost, mga 95% na ang sa indang na-deliver. May mga cases po kitang return to sender dahil dahil po nakukuha itong sa indang tinaong address tuman sa indang transaction slip or pwedeng gadana kasi personal po ito because of the Data Privacy Act. Dahil po kita pwedeng basta lang halimbawa iwawalat kay kapitan so ID and then okay na. Personal po ini na dapat na dinideliver duman sa owner kang ID. Supposedly, yun yung expectation dahil we want compliant dapat sa Data Privacy Act. But with this log, dahil according to our central office, may mga 3 million, more than 3 million na log ang PhilPost sa delivery nationwide. So, ang strategy naman na tataram sa muya is that when may mga deliverables, possible na kung may registration team kami na naka-assign sa munisipyo, then probably tumanad itatao ang PhilPost or the PSA mismo sa mga registration teams para i-inform na lang kung may telephone number pong winalat itong registrant, then probably we can text or inform them na yaw naan sa indang ID para po mas mapabilis itong distribution. Opo. Ma'am, sa direktor sa indong pag-analisar kan sitwasyon, saan po ang problema na tayo ng delay? Sa production kang ID o sa distribution na po? Sa production po. Sa production po because yun nga, masusing proseso ang deduplication dahil ini-ensure talagang unique itong sa Yan, naputol. Sandali. Maridal tabi ko, madam, naputol na kuha na yung ating call. Sa production pala yung problema talagang grabe ang features kayan, security features, duman sa production ang kuhan. Sa production, Yes, opo, sa production, madam tabi, medyo nagkakaproblema talaga po. Opo, mga 10 to 11% lang ang napoproduce out of the more than 60 million na rehistrado na. Iyon, oo. Ano ang abiso kan PSA tabi, madam, sa haloy nang nakapagpa-register pero dai pa sukard na re-release? Yun po, yun yung rason kaya nagahagat talaga kita nakulaon na pasensya sa mga kababayan na maghalat lang po kan sa indong ID, sana dai mapawot and makipag from time to time kung nagaburubisita man lang kamo dyan sa PhilPost, then you can ask kasi nandyan sa kanila ang listahan, wala po sa PSA. Yun yung ang present na sitwasyon araw po kayan from PSA duman sa Central Bank, Bangko Sentral that is being transmitted sa PhilPost. So si PhilPost ang may listahan kung si Rizay ang may ID na, wala po sa muya. Yun yung katotohanan. So we are relying, but yun nga, as a council, agurulay po sinda duman sa taas para mas mapadali itong delivery or distribution kang ID. Yan, opo. Igwa nga ni nagharapot pa rin sa muya ngayon, madam. Kuha na, almost 1 year na daan sa Mario. Opo, ako February 9 ako last year until nawara po akong ID. Siguro di ko So mismong director dahil pag-ID. May mga apat. Opo, even yung Deputy National Statistician siya ang in-charge wala pa rin siyang ID. Pinauna kami nung nagde-demo-demo, kami pinaaning information. So, so we have to promote kami ang nainot-inot naman. Tawara pa man yan ma-register. Kami ang big practicean. But until now, wala pa kaming ID. Sorry. So yan, katotohanan po yan. But that is the process. So ang hagat na lang, diit na pasensya. And for this establishment, sana i-honor po nindo, mag-browse po kamo duman sa Samuyang website para mas maaraman nindo itong features and then itong mga directives manungod sa PhilID. Opo. Salamat, Director Cynthia. Mabuhay tabi. Thank you, Sir Pio, and thank you po sa mga nagahinanyong
kan sa imong magayon na programa. Magandang umaga po. Likewise, si Director Cynthia Perdiz po kan Philippine Statistics Authority. We will be right back pakalis po kan mga pagiromdom. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Tadakol na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Si Vice Duplex Tagman sa Albay #1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan. Vice Duplex Edsel Grex Lagman, sa puso mi siya #1. Basta lagman, tulos pinatabang, si Vice Grex Lagman. Taglagman, si Vice Grex Lagman. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD: Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City; Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City; kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office; Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda F kita, tinda kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba. Tinda F sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, ganito
pagkaisipon ta Rayong pamanito Laumong nindo Maray ang serbisyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! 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 Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo siya na ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18, anahanakan ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes! Dahil mo nang gagkalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Kuleta, Enot Sagamos. Alas 10:01. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Sinabi ni Octar Research Group Fellow Dr. Guido David na ang desisyon kan Department of Health na magkambyo hali sa aldaw na magpaluwas ng COVID-19 case bulletin sa simanal nakakaafektar o makakaafektar sa indang monitoring kan sitwasyon in pandemya sa nasyon mantang mawawaaran sindanin paghiling sa trends. Siya nagpaluwasin payag matapos sabihon kan DOH na sinda matutok na sana sa weekly bulletin sa mga active, severe as in critical infection as in intensive care unit utilization poon kasuhapon. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Yun nila pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilabian. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Dire-diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Si Pading Al nasa linya. Kumpadreng Al, maray na aga, go ahead na. Yes, maray na aga, padi, wara ng konkretong tingog na banwaan na pwedeng dangogon kan mga opisyales kan gobyerno nasyonal may kinaraman sa agra ngayon yan kan publiko sa epekto kan padagos na paglangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo. Digdi padi sa Bicol, lalo digdi sa Albay, dati may kusog ang sektor kan transportasyon na mayormenteng apektado kan oil price increase sa paagi nin mga grupo na nagprotesta kay ito na kung minsan minaabot sa pagkaigwanin transport strike. Alagad ko niyan si Saro-Saro ang mga leader kan mga militante na ianapanin diferensya, ianapanin kaso kan gobyerno. Siring kay Ramon Riscovilla kan Condor Piston Bicol nasosog sa follow-up tango niyan na pag-araman na sagkod sa presente pending pa ang kaso kaning illegal possession of deadly weapon na padagos man pigdepensa kan sa iyang abogado na lalaban na ini aligadong planted. Nakakulong pa sagod sa presente si Ramon Riscovilla kaya sagod sa ngunyan ang mga militanteng grupo na pag-araman na dahil sindanin konkreto pang lakdang para madangog ang tingog kan mga ordinaryong namamanwaan lalong-lalo na sa sektor kan transportasyon na mayormenteng apektado kaining padagos na paglangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo. Yan pa pa informasyon digdi sa lawas, Alar Mario, DCG. Thank you so much, kumpadreng Al. Sige, diretso ta ang bolos kan mga istorya. Nasa linya man si Ands. Good morning, go ahead na Ands. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, daimanin plano na Commission on Election o Comelec Albay Provincial Field Office na magkondusir man sa lokal na level ni sa indang itigo organisa na debate para sa mga kandidato. Ang sinabi ni Comelec Albay Provincial Election Officer Attorney Calixto Aquino Jr. kung sa sangunyan dahil sindanin plano may kinaraman di kumpara sa pigig o kaya planong gibuhon mo niyan kan sa indang sentral na opisina. Sigun sa iya kung iguaman daw nin mga makondusir nin debate para sa mga lokal na kandidato, biglalauman na ang mga pribadong sektor o kaya mga non-government organizations ang makondusir kay ini. Sinabi ni Aquino na kunin kaso man daw yung mga grupo o kaya
kompromiso sa sendang opisina takani na matauan ninda ni na magkakanigong guidelines na dapat man nasunodon kan siring na mga sa siring na mga aktibidad. Itong asigurasyon ko niyan, nasambitan ng opisyal na in kaso man na magkaigwa kan siring kining mga aktibidad digdi sa probinsya kan Albay, matao may gararaysin din yung suporta asin giya may kinaraman sa siring na bagay. Roger! Tabi sa piyon informasyon na sa Comelec Albay with Boy, Ans Galero, TCGB. Salamat, Ans. Kasabay si Boy sa mobil sa impormasyon hali dyan sa Comelec Albay. Pompiang Gis ang oras, tingog kan Banwaan. Dire-diretso kita kan istorya. Si Luwens nasa linya. Good morning, Luwens. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, talagang suportado kan lokal na gobyerno kan Daraga ang mga manlain-lain na ahensyas di gobyerno na makakatabang sa inda dahilan ta dinunaran o kaya dinunaran ka ini ang Bureau of Fire Protection Daraga in 300 square meters na daga sa barangay Balinad para sa saindang substation. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCGBs di Daraga Fire Marshal Fire Senior Inspector Melvin Canyo na dakulay ning bagay sa sainda lalo pang makakahiro sinda sa pagresponde lalo na sa araning lugar na nasa may bisinidad kan Bicol International Airport. Dinugang panikanyo na mapipreventaran kay ni ano man nakatibaadan nin sulo dahil man pinagahagad lalo pang arani na sinda sa magiging panibagong magiging sentro nin komersyo dahilan sa nasambitan ng airpuerto. An sa inda na sa nangiingwahon iyo an mag-request sa indang sentral na opisina na sa pagpatugdok nin building na pagmumudakan kan sa indang substation. Sigun sa opisyal dakula ang pasasalamat ninda kay Alcalde Vic Perete dahil ang daga na ini dakula ng bagay para mapahiwas tinda ang serbisyo sa mga taga-Daraga sa mga masunod pang aldaw. Sa ibubugtak, Luwens? Sa barangay Balinad, tabi Sir Pio. Diyan sa pigunar na daga. Roger to that. Kopya. Roger, sa yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya. Ako po si Luwens Bursi Barsana. Salamat, Luen, sa istorya dyan sa luwas. Diretso pa kan informasyones. Nasa linya si Compadreng Jomar, First District kita pa ding Jomar. Good morning, go ahead. Salamat, Paripio. Good morning sa mga parantabay. Sa Ragdag na Bareta, matapos ang huruhalawig na panahon na dainin bloodletting activity sa Banwaan kan malilipot dahilan sa kawaraning kooperasyon kan mga donors asin nagkapirang mga barangay officials posibleng magkaigwa na giraray nin bloodletting activity digdi sa mga masunod aldaw. Ini matapos pa rin Pio na mapagulayan kasudma sa ginibong local municipal health board kan malilipot sa pagtiripon kung sa bisita ang mga representantes man kan Department of Health, Regional Office Number 5, Albay Provincial Health Office, sinapagulayan ang dapit sa kungatan taong ruhalawig ng panahon na daina nagkukooperar ang Banwaan kan malilipot sa bloodletting ceremony o bloodletting activity. Nagluluwas pa ng Parigpio sa nako ang istorya kan DCGB News na halawig na talagang panahon na daina nagkakaiwakan araw ka na aktibidad sa malilipot. Ang rason dakol na mga barangay officials asin mga residentes ang habo na magkooperar sa DOH dahilan ta dakol man na insidente na minatapos pa sana ang bloodletting activity sa malilipot mga duwang aldaw pa sana may nangangaipok idugo di nga available na dugo dyan sa blood bank. Baga. That's the irony of it, ano. Hay na mga dugo na pinagdunar. Iyon ang naging problema. Sige. Dakol na insidenteng arugkaan, sundo sa uminabot sa punto na kada magkakaigwanin bloodletting activity, yan. Dahil na nagkooperar sa tao mo na sa ibang barangay official. Puro man niya, madonar kita ngayon yan. Pagka agad umamang katamay na nga naipukidugo, then available, papahanapong kakidonor na katype kan dugo na kaipuhan. Totoo ka dyan, Compadreng Jomar. So, ordinaryon tao, kahirak man maski sa na sa naminabangga, minapasiring sa DCGB, mapasiring sa Red Cross, mapasiring, daing dugo harain ito. Bagang kada tulong bulan bagatang arog kaya ng aktibidad sa lambang lokal na gobyerno. Iyo.
Bilang kayo niya, manabot na po sa punto pa din piyo, na dahil nalugod. Iyo nga ni, buda, ang dipisil pa kan, tatibaan, sunag dunar, na nangangaipo, daing makukuha. Oo, pag siya man makaipo, dahil nalugod yung makukuha. Yan, oho, sige. Oo. Pero kasud sa ginibong paguroron, na nugamanda ang mga representatives kan DOH na ihilingon asin aaksyonan ninda ang problemang kay ni o araw kay din sitwasyon. Dahil lang kay ni nag-uyon ang alkalde kay malipot si Mayor Rolly Bulante na mahiro naman siya para binsiron sa mga barangay officials Yan. na mag-cooperar giraray pagigwang mga bloodletting activity ang DOH. Oho. Asin, obserbaran ninda kung pagkatapos kayo ni, baka magkagin na yan, dahil na naman na dugo. Si baka gulpi ang demand over sa supply as compared sa supply, I should say. Pero pwede nga harong kaya, kaya lang na-experience ang kaya Oho. na so pag na ang pasyente baga naghahanap kay dugo, pag dahil nakukuha dyan, madurulog kay kapitan, kay mayor, sa Tama. barangay kagawad, Tama. nagnaralas, nakulang padurulog pa ngayon sa nakita kasod ma. Yan. Harong kaya ang sitwasyon. Yes, oho. Kaya napundo sa malilipot dahil na nag-cooperate. Yan. Pero sabi ka ng alkalde na IBBA, mga niya, nabinsirong giraray na mag-cooperar Iyo. dahil ang taigwa na marapagkapanugaan ng DOH na hilingon maninda kung ano ang pwedeng maging solusyon nito sa mga problemang nahampang na arog kay ni. Roger, sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpareng Jomar sa istorya diyan sa luwas. Managadano, dakol ang nagwa-bloodletting activity. Pagkatapos, pag mahanap kang dugo, may pasyente emergency, dai. Bad gulpi ang demand kumpara sa supply. Gulpi gayud so nangangaipo, di itso na kukuha dyan sa mga bloodletting activity na yan tabi. Ano, sige. Sige pa anterek sa satuya manungod po sa Philippine Statistics Authority. Taod-taod taberel tadahan tayan. May special na announcement muna kita hali dyan sa kay Doktora Ago. So Ago General Hospital, igwa po ning libreng tuli. Yan, sa Marso 12. Ma-file daw kita ning leave June na Sabado. Sabado, libreng tuli, maiba ka man yun. Diyan sa Kuan, sa Ago General Hospital, libreng tuli po edad GIS, sundo si Senta. First come, first served basis. Pa-register na po kamo, poon sa aga. Ngunyan, tabi, poon ngunyan. Pwede na kamo dyan. So, mga nanay dyan tabi, sa indong aki, kung kaipuhan ng i-circumcise, 10 years old, paitaas. Register na po kamo dyan sa Ago General Hospital. Libre po yan. Sa Ago General Hospital. Paabot iyan na serbisyo man ni Dr. Lita Ago. And siyempre kan bilog na hierarchy kan Ago General Hospital. Good morning dyan kay Dr. Ago. Yan, libreng circumcision po. Pa-register na kamo sa aga, 10 years old pataas. Pa-register na kamo, ngunyan pala. And the coming days, March 12, iyo po ang circumcision. Kang kabos na nakarehistro. Ngunyan na aga po ang pagparehistro 10 years old pataas, free circumcision dyan po sa Ago Medical Hospital. Yan. Sige pa i-require manungod po sa PSA ining sa ID ninda. Ini po tabi inako na baga kan Philippine Statistics Authority na ang problema isa production tabi. Mismong si Director Perdiz day paning ID. Pati susaindang duman sa technical people dayo ang dapat magdemo day paning ID. Day pa natatatapos. Sa bagay, masupog man baga padingnal na kamuso inuton dyan sa ati. Day baling mauro dyan yung diit Well anyway, inako na baga ni Director Perdiz tabi, they humbly
accepted na the fact na sa production po ang problema. Nata ta sa production ang problema. Arog po kaini. Ang PhilSys ID na yan, bako na po yan basta-bastang ID na supipalaminate sa nabaga, iimprenta, ipapalaminate, okay na. Or itong so ID baga na nababakal ta dyan, na napapagibutang parang credit card, gabos na baga nakakagibo ka yan na arog ka na ID. Kaya bako po yan, so simple sa ng ID. It is a powerful ID na yao na dyan nakapalaman ang vital information kan sarong tao na may sa diri kang ID iyan. You can just imagine pading June, so iris scan tabaga sumata. So biometrics kang matata, yung mga ugat-ugat na yan dyan, mga nerves, yao na nakarehistro sa ID an, which is unique sa kada tao. Dainin parareho yan na komposisyon ang matakan tao. Unique yan, kaya it's a powerful ID. Plus, so thumb marks baga, bilog na kamuta dyan. So 5, so 10 muro niya to, pipa dut-dut pa kita duman baga kan pagkakua. Kan PhilSys ID iyan. Then igwa pa ning QR code. Ano, yan. It's a powerful ID. Kaya lang, kaipuhan talaga na iprosesong maraiyan taigwa ning data bank ang Republika kang Pilipinas na yaon an sa tuyang informasyon na pag prinisintar mo yan June sa imong transaksyon, government or private as well, makusugo ng proof of identity mo yan na ang tawong iyan, iyon ang nasa ID. Makamurumundo sa na, daipig honor ka nagkapirang bangko. Ako, naging istorya ko yan diyan sa Sterling Bank. Daipig honor, taday nga yan yung signature, kaya nakigkig ako. Despite kang iyon na nga niya na naka-store dyan sa ID ang pinaka-vital na dokumento na kaya data na mapapatutuo na ako ito, maski daing pirma, daipig ako. You cannot connect sabi na nga, the logical reasoning, natataarog ka yan. Kaya inapudanta si Director Perdis. Nganyan, naklarar na po ni Director Perdis, kung signature sana ang basihan kan bangko, daipig o honor an ID an, sala iyan ngaya. Igwaning provisiones, orden ehekutibo ang presidente mismo na ang ID nga is a powerful ID na. Ikumpara mo duman sa simpleng ID na may pirma. Di ba, John? Yan. Kaya matry naman kita mga noarin. Tamakubra naman akong 3 milyones. Yan. Data masabutan Kaya sabi ni Director Perdis, ipaabot kung araw ka ng sistema ta. Pero kung itong igwamaning instances na so kung unbiverifikaron so authenticity na mismo kang ID, bako so identity kang tao na may kad sa diri kang ID, kundi so authenticity na kang ID kung peke o bako, pwede yan na gamito na rason. Tabi da. Okay. Pero kung sabing day, paano nga yung pirma? Nako, medyo makainit-init sa payo. Iyao na sugabos na unique vital information kan may sa diri kan tao nga naka-store na dyan. May QR code, may iris scan, may blood type yun. May blood type. Tapos, dahi mo nuron, daining pirma. So what's the purpose kung natatagini mo pa yan kan PSA? So bako ng problema po sa PSA. So interconnected po kayo kaya sinabi ta, primero sunod magkahaputan, kadaklan bagang hapot, haluyon ngayong marilis. Haluy marilis ta talagang very intricate ang paggibukan ID an. Ta sugabos na vital na informasyon yao na dyan na day basta-basta mapepeke. Imagine iris scan kan mata ining mata. So iris scan, day nan mapepeke. Kaya kinuniktar ta duman sa pagsabing
Dari bako mo ngayon ng ID, ada yung signature, maraot man gayud sabot ano John. Ngunyan, kaya yan haloy, sabi baga ni Director Perdis, sa produksyon. Porsubrikan araw ka na technical aspect sa paggibukan aiding iyan. Sa produksyon da na haloy, maski nga iso Director baga daay pa kan aiding, anta daay pa natatapos sa aiding niya ta, sa kadakulan po kan proseso, buda sa kasensitibuhan kan paggibukan aiding iyan tabi. So pagkatapos, medyo makulog sabot, pagpresentar mo sa bangko, daay on round, daay ning signature, ano ba yan? So sabi ni Director Perdis, kung ang rason, daay piga ako anta kuan, taon ni ong daay ning signature, paano ba yan? Si Sir Set de Matera, akan sa tuyang pag-iriba. Sir Set, maray na aga tabi. Maray na piyo. Opo. Dahil makatiyos mag-react sa imo kang isyong iyang kang Philips ID. Opo. Lasa man daw kaya yan piyo, tadinis ining signature. Iyo nga ni. Kasi kaya talaga yan pira, talaga yan yung round kan bangko. Dahil yung ang pinakang efficient na paagi para ma-tipay ang identity kan sarong tao. Particularmente sa bangko. Pangalangan yun minsan, ganyan na kung ang mga bangko o pang mga ahensya, nasaro lang na ID ang sa imong ipapasin. Duwata nga yung mga ID, talagang ilang sa imong pirma. How much more kung ang ayong 50% ay hindi ko pirma. Iyo na nga man. Sa transaksyon ng tabi piyo, pirming yung ID sa imong darada. Ipapahiling mo sa Philips ID, okay? Wapatin ka rin another ID, picture, wala may signature mo, parehas naman sa Philippines. Ngaran. Yan na ni. Oho. Yan naman nangyari dito. Ano man daw kaya? Kaya gusto ko nga nang sabihin ko takas bago kay Director Perdin. Yes na rin ka, ulawang ng proseso pa kagibok ang isa ba ang signature? Kung din the capture during the data gathering in the TAWI-PO. Yan, dapat na lift duman so sa imong signature ta kaipuhanan vital man baga ito baga tabi. Ano? Yung tabi nga ni Pio, isipon mo tabi Pio. Ang voter's ID, igong signature. Yan. Dapat ikot na yung picture dapat yan. Papunday na pagpapalipon. So, yun na nga. Kung araw ka, daday pigombra. Yung ID pick-up na yung card. Oho, so UMID card, yan. Itong pigamit, pagka-transact, na pag-issue kang either kang or kang Union Bank. Iyan, pero igual yung picture mo, igual pa nin. Signature. Yan, signature. Yan, oho. Magkakaroon sa kalong GWAP, isokyos baga, ang bahin tinda, so sa imong inibagang mo ba, fingerprint. Opo. Yung identity mong napaka-useful na ini, nakakadain na lang inarugligti. Iyo nga niya, tibaad saroan sa major and blatant na defect na na-oversee, bako? Yan, tama tabi Pio, kasi tandaan ng mga existing na banking regulations, talaga require Pio ang signature. Hindi po Pio, kapag agal-agal kung mabaga sa master and management ka ito, hindi pala yung sundiri mong signature, sa imong sundiring signature, pwede pala i-declare na gai mo na paparehas ang sa imong pirma yung duwa attempts mo. Imagine, ano mo ganyan, nagpirma kang tuo mo, tapos na na nakakapirma sa tuo mo, itinirma mo sa wala mo, di ba lang yung PUKit eh. Imagine, so, dipisiluno lang kung kamang mo, kung ang ID person mo, signature po. Yun nga ni. Because sa banking system naman, mapasiguro man sa bangko na so kwartang i-release ninda, duman sa rightful owner kan kwarta. Tama. Kaya baga dyan sa ikabaga, ikang balyo ning kwarta, mga cheque mo dyan. Mako naman ako ng 3 million naman sa webis, 3 million. Ang mong kutyahan, alam mo kung kain baga sa bangko, lalo na dyan sa land bank. Bayay. Mhm. Pag dahil kung verifier na ikain,
dahil ka lang nakakapalit ka ng mo. Yan, oho. Inda ko sa natabi, siguro saruan sa, I don't know kung ano ang sa indang primero logical and reason, sa indang logical na basehan kaan, and baka igwasan din yung technical aspect man na pinagbabasaran kung natatadainan nila leave to signature as in ibugtak dyan sa ID na yan tabi. Nagresulta na sa araw kaining day pagkakainintindihan and sabi ninda powerful ID na ining national ID pagkatapos day naon ra kang pera tada ing pirma papasirin ka naman sa iba na naman na ID. Yung ani, alam mo piyo, pwede man yan din yung pirma, pwedeng dahil trato. Pero alam mo piyo ang dapat igwa yan. Pwede yan yung igwa yan yung code na pag fix swipe, talagang ito, maluwas ang pandok mo duman sa ano. Na, ang pandok mo duman mo dahil ka, nakampang kang transaction mo, parang ito. Panwa, gagamit yung sensor, print. Yan. O tama, Sir Set, igwa man ang ganyan yung QR code. Tayo na kung ID, igwa na yung QR code. Kaya lang, kung dahil pa man yung machine, so katransaksyon mo, be it private or public, dahil manggiraray magagamit ini. Tama yan, Pio. Kaya nga yung mga pag-modify mga sistema ng identification, bako ining madali. Alam mo na, hindi kanta ang PSA, ang PLC. ID na ino mga grabe walang effort. Kaya yun na nga nang sarok ang sabi mo sa term mong ginamit, medyo na-overlook. Siguro, ito yung simple na requirement na igwanin sure. Yes, opo. Okay. Sige, tabi, Professor. Professor Set. Card. Pag sa imo ang almohor ka, papaluwasong ka nga natin ay card. Yan. Ngayon, inalat ko noon ko dyan na yaw niya ng pandok mo, bilang pangalan ko, mapiling ka o sabi na tugot. Yan, opo. Okay. Sige, tabi, Professor Set, I'm afraid we're running out of time. Tapos ng programa ko, tabi. Salamat din maray sa input asin sa pag-participar sa programa. Mabuhay ka, tabi, Professor Set. Salamat, Pio. Tama rin po. Thank you so much, Professor Set de Matera, and pagiribang manyato sa hanap buhay. Salamat po kasi doon pag-antabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.